Kamu dapat kenal. Nyang dia na janggut, roh na janggut. Perbedaan suara saat memakai mic jack tanpa memakai mic. Kata bersemangat. Saat memakai mic. Oke, Bang, kiban? Alhamdulillah nyoe ka geuron that nyoe. Geuron that. Kata-kata lé saboh. Kiban geupeugah kata-kata? Beuna kata-kata saboh, pokok jih kata-kata mamèh saboh. Haba mamèh dia. Kiban ada peugah haba mamèh? Tengok, haba mamèh. Oh, punya kata-kata dia kau, oh, royo kan? Kata-kata bersemangat. Bersemangat. Oke. Bah pih hana péng? Bah pih hana péng, geutanyoe tetap oke. Tetap oke? Ya, tetap oke dia. Nyoe ka beres meunoe daripada, eh? Oke. Ka geuron that lah. Lagèe mia hu tiko. Kamu dapat kenal. Nyang dia na janggut, roh na janggut. Oh, mas. Ah, bai na leubeh bacut nah. Berarti nan kelebihan ureueng ganteng na janggut. Berarti kèe ureueng ganteng. Ah, ikot nampak ganteng. Ya, ya, betul, betul. Ilong nyoe ban koh iro nah, nyoe paham lagi. Apa lagi, bro? Tapi nak hari, kenapa ya? Tapi nak mata ya tiga. Ada mata yang ini. Ada untung tu.